Atu i kan thawngṭha chimtu hi Laitlang in Pathian nih a vun thlahmi si. Atu CBA General Secretary a si le CBA cu nan theih ko lai atu Kawlrawn Kalaymyo pawngkam i ummi khi an si. Lai khua tampi um amah zong nih tlawmpal zong a van chim te lai i kan Lai hawi kan u kan nau tu ral ruangah a zammi vialte hna ei awk din awk a nei lomi hna caah kudawng te an tuah i tete cun ke chamhbaunak um sual lai tiah ei le din kongah a tawlreltu amah hi a lu bik a si. An General Secretary si i tuten ah hin rualopi in US ah a rak rat tikah hin kan biakinn te kan leng lai ti ra le a ṭha tuk rak ra ra ka ti le a ratnak kong te kha a van ka chimhmi ka si le na um lio tiah thawngṭha zong na kan chim ve lai ka ti le aa tong thiam ngai tu pastor upat peknak ni pastor thlacam piak ni tu bantuk tein na hon kan telpi caah hin kan lawm tuk. CCC ah BTH a dih cun Serampur ah MDiv a dih mah hnu ah atu MIT le CBTS join in Doctor of Ministry a dih cangmi si CBA an General Secretary a si i tuten ah hin kan Khrihfabu zong bawmh halnak cate a vun phurh le Khrihfa upa nih an ceihpiak i a duh ning cun kan pe kho rih lo i biakinn kan sak lio si le sihmanhsehlaw kan pek khawh tawk te kha kan timhpiak cia um i amah pumpak hrimhrim hi kan Khrihfabu te a caam lio te si a van zultu cung zong kan i lawm. Pathian nih a hmurka a leidang hmang hram ko seh ti te kha van chim ka duhmi si. Bawipa nih thluachuahnak pe ko seh. Si, kai lawm taktak si. Ka hin Daniel pa hi kan pastor zong si, kan sia zong rak si, cun siamah Sangsung zong hi Thantlang Sunday School kan kai lio kan siamah bak si, kan sia kan pastor te mu pastor rianṭuannak bak ah thawngṭha chim zong hi a sunglawi tuk. A hleikhun in tuzing hi pastor appreciate day bak si. Hi ah hin ka thawngṭha chimnak caan ṭha ka hmuh cun ka hin ka pak ka palik zong hi a fale he Easter te hin siang kai kai ti an pa zong cu Reverend Kharlui cu CBA atu amah a van ṭuan in ka van chawnmi a si. Atu Reverend Bawi Lian Thawng umnak atu Lai Baptist Church Kalaymyo ah an senior pastor a fale hen ṭuanmi si rian ṭuan ṭi kan si hna. Cun ka an rat hlan zongah mission bawbin hna kan kal ṭi an nupa tein tu tiah ka philh hna lo i te kan van i tong ṭhan hna i ai dawmi kan si hna ti zong kha van langhter ka duhmi si. Cun hika han ka van ra tikah hin Thantlang in kan innpa le kan siangkai ṭu hawi le cun kan chungkhat hawikom ka thlualam zong kha ka hin inn kan inn hnih zong nan rak um cio hna i kai lawm tuk. Nan min kha kan chim kho ti hna lai lo i ti kha van chim ka duhmi si. Tutan i ka ratnak chan taktak cu kan ram a buai tuk, kan ram a rawk tuk i Kale Kabu ah kum 2006 ah pastor ṭuanmi ka si, Carson Baptist Church ah. Cun kum 2022 khan Chin Baptist Association ah General Secretary an van ka thim tikah zeidah kan tuak hnga kan ti kha lio ah khan chat 10 hrawng kha a tlau. A ruang cu Hmanraw, Shapu te hna tu hin ramdang a um min um, cun khua a um, khuate a um min um. Khate khat atu hi Kumain zong te, Kumain zong hi inn khat pakhat hrawng lawng an hngah ngam rih. Cun Hmanraw hi inn 8 hrawng si an kir kho ti lo. Shapu inn 8 hrawng kir kho ti lo. Ongtaya cun Tamune ah khin Thongcho he ti bantuk te hna he an um i caan a sau tikah sifak harsa mi tampi kan um. Ramleng lei nih hin tampi nan kan dirkamh bu ah hin kan i zopha lo i kanmah CBA zong nih hin ralzaam dirkamhtu committee tete kan dir i kan si khawh chung khan kan bawmh hna i tutan i ka rak ratnak zong hi kanmah Lai miphun hi khua 27 ah minung 25,000 hrawng kan um. Kale ah hin khua 27 ah minung 25,000 kanmah Hakha kan ti lai te. Hakha peng Thantlang peng tu Thantlang peng kanmah Hakha Lai ai timi kan um i kan van study ka sin Senthang Lautu Mara Zophei Zotung te hi kan zapi te hin cu hrawng kan si. Atu hi khua sarih hrawng hi khuan kir kho rih lo i tu i kan project pi hi cu food bank project kan ti i A liamcia caan ah khan inn nganpi kan sak i pe zakhat pe 63 kan sak tang ah hin nikum ka CBC USA kan pale nih khan tingthong khan an kan bawmh i facang zong kan cawk. Cun khuatalei deuh paoh kha phaisa hna in kan bawmh hna i cu hi ai pehtlai cun si khawh chung in ralzaam mi dirkamh hna usih kan ti i cu project cun tu hi rian kan ṭuan i Khrihfabu kip ka van ratnak a si i Khrihfabu kip zong nih nanmah le ti khawh tawk te nan rak kan dirkamh peng rih caah kan i lawm tuk ti zong kha van chim ka duhmi si. Pumpak zong in chungkhar zong in a kan pemi zong khan um i atu hi ka dih lei kap si. Thaizing hi Kawlram ah khan tlung ding si. Kawlram ka tlung la ka tiah Buralan khuai hrawng an i kap an ti hoi le tlun nuam lo ngai ding khi si. Natein thla nan rak kan campiak lai. Hmailei zong ah atu lawng si lai lo, harnak taktak kan ton si ahcun ca zong kan van luhter ṭhan lai lai. Kan kong zong kha nan rak kan ceihpiak ṭhiamṭhiam kha a hau te ding kha si ko i tutan zong ah nanmah le ti khawh tawk te tu le bang cu nan biakinn ah tampi program tampi nan ngei i cu lawng si loin zeidang zeidang calut cachuak tampi kha a um ti kha kan theih i cu bu te cun hnakar nan kan tennak cungah khan kan i lawm tuk ti kha van chim ka duhmi si. Cun tukum hi keimah hi kum 50 ka tlin kum si. 50 chung i ca ka relmi kan lunghnak tap 50 ka ti i ka ṭial i ma cu te cu nan rel cio ahcun nan thinlung ah an sersiam hna lai timi zumhnak ka ngei. A ruang cu hi ca ka ṭialmi hi diary bantuk khi a si i biana ka hin ka van uar ngaimi ka van rel piak hna lai, a caw lomi hna nan um sual. Ka hin Romania chungah One Brand timi pa hi a kong nan theih pa i hi chungah hin a ca ka relmi chungah ka thinlung i a tap khunmi cu zei a si ti si cun thong a tla i khur chungah vawlei mui lak ah an chiah. Amah lawng kha um har ngai um ding sinain a um har lo. A khup ai bil i thla cam i thawngṭha phuang. A dih hnuah amah lawng bak vawlei tak mui lak i thawngṭha a phuanmi vialte kha ca in a ṭial le a chuah. Cucu mi pakhat nih a rak hmuh i a rel tikah cun thong a rak tlak ve i aw in a rak theihmi sermon lawngte ka si. Cucaah cun mi pakhat nih hitin ca kuat, Dear Pastor One Brand, inn ṭha tuk a ummi ka si nain a donghnak ah cun Canada thonginn ka phan ve. Pathian lei ah i mer ka duh tuk nain aa mer ning ka hngal lo. Cucaah tha ka cam i Pathian thonginn dang ah nangmah an hngalmi hna an um ti ka theih. Cuka ah cun ka kua tiah ka ti. Cu hnu cun aw ka theih i dai tein um law Pathian na sinah a phan lai an ka ti. Cu thawk cun zan fate hi lamhlapi in a rami aw bantuk hin thawngṭha chim thawng ka theih peng. Cuticun ka lung aa thleng. Thonginn ka chuak i na cauk keimah lawng sermon timi ka hmuh. Ka rel tikah thonginn chungin aw ka theihmi lawngte an si dih. A ka kuatu cungah kai lawm timi Van Brand nih ca a hmuh. Amah lawng silon kha bantukin cakuat pali panga a hmuh tikah cun kanmah pi lawng i thla kan cam i thawngṭha kan phuanmi hi a lak a si lo ti kha rak theih. Cu nih cun a nun hi a hlimter i a thih tiang zumhtlak Pathian thawngṭha phuang tu ah a cang. Caan tampi cu pastor kan si thachiatnak kan rak ngei tawn. Hi pastor zong nih thachia lo tein a rian thiang kan ṭuan ding khi ti thazaang la hna si ti ka duh. Hi hi nu hi nan theih Joyce Meyer timi nu hi a kong chimmi tampi lak i ka hnak a ka tomi cu kum 18 ka si in ka pa nih voi zahnih a ka tlaih hrem ti. Motor mongh kan chim lai nu te a ka ti i thlanmual a kalpi tawn ti. Kan nun hi kai fih ti. Sihmanhsehlaw ka ap ngammi ka phuan ngammi cu Pathian Jesuh lawng ka chim ti. Ka nu nih Jesuh kong a ka chimh i a kan dawtu Jesuh kong kha ka chimh i Jesuh Khrih sinah thla ka cam ti. Voi kha cu ka pa nih lam kan leng lai a ti thlanmual kalpi palik pa ra ti. Cu palik le ka pa cu biathli na chim le ka pa a ra i khi palik pa he nan sual lai a ka ti ti. Ka thinlung a kekkuai. Cu lio ahcun phone call a ra i ka palik pa cu a kal ti. Cu tluk in a thurhnawmmi cu Jesuh Khrih ka nun ka ap i Bawipa ka ti, zeimaw caan ka pa hi thihter ti hna thla ka cam tawn ti. Sihmanhsehlaw cu tluk in a thurhnawmmi nu cu Pathian nih pasal ṭha te a ka pek i fa pali a ka pek i keimah bantuk in lungsivang rul a theimi tampi na chuanchuah tu Pathian nih a ka hman ti. Caan tampi cu na lungre thei a do kan i awk hi aw kan i that cang hi mu. Khrihfa bak kan san an do ho kan lungre thei kan celh lo hi. Bawipa au si Bawipa chim si law kan lungre theihnak pin lei ah Pathian nih lam a kauh ko timi khi ka hin tawite khi ka langhter mi si. Westman hi nangmah bantukin thla a cam ve mi si. Tuluk ram ah Tuluk ram a thlengtu biatak te ai zuam mi si. Thla a cam thong an tlaih. Zeitluk in dah an ṭih ti si ahcun thuat ṭih tiang in palik an hngahter. Thla a cam i suimilam paruk bia ruah hna ahcun an i thleng bak ti. President Mushirung zong a celh lomi hi hi pa a si. Tuluk ram tuanbia khup thal tu pa a si. O kha bantuk tete. Cun voikhat cu Turkey Muslim ram ah Bawipa na caah zeidah ka ṭuan lai timi Anchor timi pa hi a um i thla a cam i Bawipa na caah hin thih ka ngamh na caah rian ka ṭuan lai tiah thla a cam. A cam ni hnih thum ah palik pawl nih an tlaih i nangmah hi Khrihfa Baibal a phiattu na si tiah thong an thlak. Thong an thlak tikah cun ai cinat lo tuk Pathian sinah Bawipa na rian ka ṭuan lai tiah fakpi thla ka cam i ṭuan kho lo tiah thong ka tlak. Thla a cam, thla a cam, zeihmanh a thinlung um lo. Pathian tu a mawhchiat. A donghnak ah cun thla a cam lio ah a thinlung ah thla a cam lio cu mah cun ziah na rian ka ṭuan la na ti lo maw na ti lo maw na ti lo maw tiin a thinlung ah bia a ra i Bawipa ka ti ko tiah mitthli tla kurmar. Cu thok ceu cun thong a tlak kha Pathian program ah a ruah. Thonginn chungin thawngṭha tu a chim i cuticun Turkey Khrihfabu a karhtertu a rak cang. Thonginn a chuah zong ah cun cu a pehzulh. Caan tampi cu Bawipa ka hmang kan ti le nubu meeting kan van tuah le nan duh ning si lo nan nuar cu. Nanmah duh ning a si lo paw nuar nan hmang cu mu. Makha si awk si lo cu aw. Khrihfa upa zong kan van i thim hna, president hna kan van i thim hna, secretary hna kan van i thim hna. Nan van i biatak ngang le meeting kan tuah le bia kan van i el zep hna nan nuar cu. Nanmah ti ning kha a hmaan bik ah ruah lo hau. Thla Bawipa ka hmang kan ti tikah kan zapi te hnatlaknak hi Bawipa hnatlaknak a si ko ti bantukin mu ruah hau le hika tete hi Captain Marcus Atkekway timi ca ka ṭialmi te um. Hi han ka uar tukmi zei dah si ti cun a nu le pa hi Captain Marcus timi communist ram ah thong an thlak hna. An fapa kum hra te nih pangpar ai ken le nangmah hi Bawipa ka nu le ka pa thong a thlami na si maw tiah hal. Ka si ko pangpar kan pek. A ruang nihin ni hi ka nu chuah camtuak a si. Ka nu nih hin a ka cawnpiak pengmi cu nan ral kha va daw hna a ti caah nangmah hi ka nu le ka pa thong thlatu kan ral na si. Cucaah cun nihin ni a chuah camtuak kan pek a ti. Cu bia nih cun Thiang Thlarau a thinlung kongh le ngakchia hnga te cun pangpar a leh ban ṭap thluahmah ko. Hi tluk in maw Khrihfa hi dawtnak an neih. An nu le an pa thah ding in thong an thlak hna mana maw hi tluk in dawtnak an neih ti. Cu nih cun a kheh khuai i pangpar te cu hlo hlan i kum hra pa te cu cawi li Khrihfa a cang i Turkey Khrihfabu a sersiamtu khuaruahhar a rak si ti si. Langhter ka duh bik mi cu hi tuanbia caan sau thawngṭha kan chim hna lai lo caah hi tuanbia a relmi le chungkhar pumhnak zong a ṭha ngai te. Bible si kan nu le Bible ca rel lawng te rel zong kha si kho lo i tuanbia tawi tein nan fanu nan fapa cawnpiaknak zong a ṭha lai timi tahchunhnak he fanghra te ka hauh le nan ka bawmh can tiin ka nau le nong te ka hin ka hin Pu Chan Uk hi nupi hi Bawitin Zi si te Van Van nu le pa hi Bawitin Zi hi ka u doi iang i a fanu si te fanu upa bik si ka te hin Louisville te han um i tu zing zong an chung te an ka pumpi anmah le nu nih khan inn leng hrawng in te cauk tlawmpal te ka van phur i duhmi nih cawk ko seh duh lomi ah khan cawk lo khawh si ko sihmanhsehlaw hi rel ve ding khan te thazaang rak la ve ṭha law ti kha langhter ka duhmi si. Tuzing ah hin Pastor Appreciate Day a si caah hin thawngṭha chim ding in kai timhmi Bible cacang cu Hebrew dal 13, Hebrew dal 13 caang 17 kha ka van rel lai. Hebrew dal 13 caang 17 kha nan hruaitu pawl kha an bia ngai hna u law an nawl zul hna u. An rianṭuan ningcang kha Pathian hmaiah chim an duh te lai caah i din loin annih kha an in zohkhenh hna. An nawl nan ngaih hna ahcun an rian kha lunglawm tein an ṭuan lai. Nan ngaih hna lo ahcun ngaihchia in an um lai i cucu nan caah a ṭhahnem lai lo. Cun a dang pakhat bawmtu ah kai thimmi cu Phungthluk bia dal 11 caang 20 le caang li, phungthluk bia dal 11 caang 20 le caang li, mi pakhat khat nih siang tein a ṭhenh lengmang hna i a rum chin. A dang pakhat nih tin sih chih in a um i herhbaunak lawng kha aa miak ko. Cathiang kan relmi a thar in Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Pastor rian ah hin zeidah a har bik tiah an ka ti tawn. Pastor rian ah hin mipi nih a har bik nan ti ning le kanmah keimah nih a har bik kan timi hi ai dang teo. Kei cu pastor rian a har bik ka timi cu pastor nan van kan khinh i kan cohlan bak hin kan thinlung hi 24 hour bak duty nei cang. Zung ching kan nei lo kan nih cu. Zan tim ah accident nan ton zong phone nan kan chawnh kan i chuah hnawh bak hna kan dam vak ahcun sizung nan um lai zong nan kan chawnh kan i zulh bak hna. Pastor kan timi hi 24 hour duty bak kan nei. Kan ih zong ah hin kan Khrihfabu ṭhanchonak, cun kan member tete zuding sa ei te deuh Pathian bia an hngalh khawh nakhnga de zeitindah timi lenkainak kong kan ruat buin kan um, kan ṭhu, kan dir. Khrihfabu ṭhanchonak, building kong, zei kong, zei kong kan ruat. Cui meeting kan tuah vela hlei khon mission rianṭuannak, ramkauhnak kong, mission rian kong tampi ca kan van rel. Cui meeting kan van tuah i hitin hitin a ṭha hnga maw kan van ti i mi pakhat a van dir i ti ca zong rel lem lo. Ah, kei cu pastor pa ti ning ka duh bak lo. A van ti bak cang han cun ka zoh le carel ngai khi va si lo phun dang. Muko magazine man ṭha thi rel lomi. Bible ca zong ṭha thi rel lomi nih amah nih a ruahnak le a veinak bak i an kan reject bak ah khan cun thinlung hi rup rup in a zor tawn ve cu. Kan sifah zongah Pathian rian cu kan i thim cang caah sifak tein kan ṭuan lai kan ti nain kan ruahnak ai khah lo caan i ti hru hru hrang hrang pastor bia el a hmangmi kan um. Kan hawipa cu ai tu le nangmah tanghra hmanh awng kho lomi kan nih cu siang kan kai MA BA kan di phaisa tampi kan di ti bak a ti le a nuar hoi cu valin hau hoi cu kham tu khamu ai tuar ti lo le a thuat cia bam ko a nuar hoi le cu sia cun ve mi sin upa an kai din a fim mi nih tuan a hrut mi cu tuan kan hauh tung lo ti khan ala hoi le makha zong ah khan thinphang hoi Ruahnak bi tuk cu a ken kawi bak hi Khrihfabu nan har bak. An thlarau mu tiah le an thlarau ngai hoi cu mu. Rawl ul hna kan mah nang do ṭhawn deuh cu. Kha bantuk tete kha a um kho. I caan tampi cu Rawl ulh timi cu sen khi nun i thlak i Pathian lei zeitin ah ṭang kan lak la ti khi si le nain caan tampi cu kan member pawl nan ul deuh deuh nan bit a reng deuh deuh le ka ti tawn hna. I nihin ni Pathian he kan i pehtlaihnak rian kan ṭuannak ah hin Khrihfabu ah pastor an pekmi hna Baptist kan i ṭhithruainak ahcun Khrihfa upa, nu upa, mino upa a kan bawmtu bak kan si. Kannih cu kan thiam zong thiam lo zong siang kan kai i kan Khrihfabu caah siamah sung nih hitin a ṭha ko dong aw a timi kha Pathian ti bantuk i ruah kha a hau. Nan senior pastor te hna zong nih caan tampi nih cu carel an si, cathiam an si. Hiti a ṭha ko lo hlah maw an van ti ah khin ka duh bak lo ah kei ka lungtling bak lo ti hna kha cu na hru taktak ti khi nai thei fawn lo le a har tuk. Hika ah hin cucu Paul nih Hebrew catialtu nih fakpi in a langhtermi a si. Nan hruaitu pawl kha a timi Mirang caah cun spiritual a ti. Spiritual leader thlarau lei i an hruaitu hna nan pastor te hna bia hi ngai ko u ti. Cucu zei ruangah dah a si ti si ahcun pastor nan lak tikah hin aw cucu kha cu si seh ti cu nan lungthin um cu. Cawnnak a ngei lomi nan la hna lo cu. Cawnnak a lami nihin ni nan pastor te lemang cu cawnnak solawng si lo cathiam le fim kan lak hna tikah an bia kan el hna mi khi kanmah theih tlawm tuk a si sual hnga maw ti zong khi ruah hau cu mu. Kanmah lei ah hin ca kan rel lo tuk zeihmanh kan theih lo tuk ahcun mi bia kan el mi nak kan ei kho ti ve lo cu. Zeiruang kan tuaktan kho lo ti zong khi hngalh khi a hau tawn i hika hmun ah Hebrew catialtu nih hin Paul hi a sila an rak ti Paul si ti rua lo ani hnu deuh ah khan a si lai lo an ti. Hi nih hin a langhter bikmi cu nan hruaitu pawl kha an bia ngai hna u law an nawl zul hna u. An rianṭuan ningcang kha Pathian hmaiah chim an duh te lai caah i din loin nannih kha an i zohkhenh hna. I din lo tein pastor lah kha kainak kong an ceih pakhat pa duir lo mu kan member ah ho zei rian thlan ṭuan ti le a van tuak cang ah hin cun zei ru bak ah kan chia cu lo thlo khin ma va thlo hna si ti khan ruah hnga vai tamui hla ma kai put la le kan khampong ni chiar ka thlo la ti fa ma kha salo pastor rian tuan timi cu a zaang foi ngai mi zong nan kan ruah men lai kan devotion kan tuah thla kan cam ti cucun a herhnak ah home visitation an tuah khon zong ah tutan zarh ah hin khi kan member khi zeitin dah thawngṭha kan chim hna lai ti kan tuaktan peng te. Cu pin ah a dam lomi, sizung a kaimi, thlarau ah a thami ti vialte tuaktan in rian a ṭuanmi an si tikah hin a zungzal in din loin an zohkhenh hna. An nawl ngan neih hna ahcun an rian kha lunglawm tein an ṭuan. Kan pastor te hna hi lunglawm te lung a lawmhtertu chungkhar si a biapi tuk. Kan pastor te hi a dirkamhtu si a biapi tuk. Pastor a dawmi hna kum 18 hi pastor ka ṭuan i pastor a kan dawmi minung kan si caah kan tlinlonak tam tuk. Minung kan si caah kan chimrelmi kan palh sualmi tam tuk tawn. Ka pu bik nih hin a ti tawnmi cu ka pianthar pahnak cu meeting kan tuah i pastor tai hna ka van i sik pah hna i ka lui ah hin kai ngaichih tuk le puan lu bak hi dak ka duh ti phun in mu. Zeidah a langhter duh ti si ahcun kan chim sualmi tete zong kha um tawn ko lai sihmanhsehlaw mi tei ah ai dormi Pathian pastor nawl a duhmi hna kan si si ahcun Pathian nih khin ti kan zei kan ti la kan thei le caan tampi cu pastor a duh lomi phu nan um tawn. Makhani khan nan fale khan hna khan a kong nan ceih si ahcun nan pa nan fanu te nih nan hngalh lo kan hi ka pa nih hi pastor hi a rem lo ti hna an ruah cu mu. Laimi cu kan hrut tuk le thimnak kong ah kan pastor pa nih a ṭauh deuh le si ko hei ti bantuk. Kan pastor nu nih khin anih khi a len deuh hna le a duh deuh si ko ti bantuk. Nangmah na duh lo i nubu chairman na hei chuah ti lomi khi mi khin a pu hna le nangmah zong nai nuam lo i na pawng ummi a kong le ceih tikah na fale zong nih khan an ceih tikah ka kan pastor nu nih kan pastor pa nih hei ka nu an i rem lo ti bantuk tiang khi saikhua a ṭhi sai. Langhter ka duh bik mi cu Pathian nih zeitindah lam a kan hruai ding si. Thimnak kong ah Khrihfabu i ṭhithruainak kong ah fakpi in thla cam i cu i kan chuahmi kha Bawipa nih a thim ti ruah ding ka si. Nannih hi cu pastor zong nan daw tuk le chat politic khi a um la ti ka zum bak lo. Bu dang ah a um tawn caah mah kha langhter ka duh bikmi si. Cucaah cun pastor te a nawl a ngaimi Khrihfabu si zungzal ko u. Nan lawmhter hna ahcun nan ca thluachuah si ko. Thluachuahnak timi hi lawmhnak in a rami si. Mi a lawmhtertu si kha i zuam hmanh. Macun na ca thluachuah si ko. Mi a ngaihchiattertu na si peng a si ahcun nai nuam la lo. Cu nih cun na cungah chiatsernak a tlunter khawh. Zei ruang ah dah khua na pem tawn lo ti si ahcun a kha bantuk nai hngalh lomi tete mi na rem lo ruang khan a si. Pastor hna rem lo chinchin pungsan biachim cu zeitluk ti an in hmanh khi kan thei lo. Cucaah cun tuzing caan ah forhfial ka duh bikmi cu nawl a ngaimi pastor a lawmhtertu si hi a biapi ngaingaimi pakhatnak ah van langhter ka duh bikmi a si. Pathian rian hi Mark Thawngṭha dal 29 sang 30 ahcun Jesuh nih cun zungzal nunnak ca rianṭuannak sung deuhmi rian a um lo tiah kan chimh. Bible siang ka rak kai ah hin khoika thlan a kal lai an ti i Bible siang ka kai lai 1990 kum ruk khan kai thawk i kum 2000 a pe caan dong ko lai cu na molh maw an ka ti cu. Kum 2000 caan dong la timi pawl biaphuan nih an rak i ready ning cu kan nau nih thei la lo. Kum thong nih way 2K computer tu nih a piah kho lo hei ti ruk tak. Caan a dong ṭung ah le zei santlai la ti kha si. Nain a cheukhat nih cun aw a zei si poah Bible siang na kai pah in vancung khun na kai la hei ti bantuk phun khin rak ruah a si. Ka hei chim duh bikmi cu pastor rian hi vawlei cung rian ṭha bik a si tiah khin an kan ti tawn. E pa te a ṭha tuk, Pathian rian ṭuan cu a ṭha tuk an kan ti tawn. A ṭha reng. Pa nih a fapa a hmuh ṭhan tikah zeitluk in dah ai lawmh. Hitin bia a chim. A rak thi sihmanhsehlaw atu cu a nung ṭhan ti. Nihin ni ah hin a nung na na thimi kan rak tam ngai cu. A nung na na a thimi nuntertu, vanram phaktertu kan pastor te an si. Harnak na ton rih lo ahcun zeitluk in dah pastor te nih an kan dawt timi na thei rih la lo. Pastor te nih zeitluk in dah an thinlung dihlak an kan ruah timi khi na thei rih la lo. Kan Khrihfabu ah hin bia a ka el nawnmi celep te hi um ve le. An nu dam lo i Laimi thilhu bu timi kan dirh. Le keimah zawn hin voi sarih bak thi ka hlut. An nu dam lo le zan khuadei lang 15 bak kan kawl piak. Cuceu cun oh kan pastor a ka dawt tuk hoi ning hi olok chong soi. Dawt ruang i dawt ti bantuk kan hmang cu mu. Langhter ka duh bikmi cu nan pastor ti nih hin an i dawt tuk hna ti hi tuzing caan ah langhter ka duh bikmi si. Nan pastor te nih ahohmanh in hua hna la lo. Nain nangmah tu khi a ka huat a kan thleidan ti nai ruah caan um men lai. A ummi nan hmang kha zong ka si lo. Dawt viar hna pastor te nih hin Pathian bantuk cu kan si lo nain pastor te thleidan a neimi cu kan si hrimhrim lo. Amah belte cu rian ruangah maw cun thlacam hna a kan sawmtu tam deuh in ahcun kan lut deng kho cu te. Kan member ah hin phone te an cawk hmun ah pastor te thlacam lo nan hman nan duh ti lo. Motor cycle te an cawk hmun ah pastor te nih a motor cycle tlaih lo in thlacam lo in hman an ngam lo. Zei ruangah an thihnak pe si cu? Motorcycle a thimi tampi an um. Nihin ni cu a poi lo cu tiin nan um kho men. Nihin ni Lairam ah cun a si ti lo. Inn an neih lo, pastor thlacam lo in an lut ngam ti lo. Zeizong zeizong vialte hi Bawipa lo cun a si kho lo ti khi kan miphun nih i fian chin thluahmah si caah pastor te an kan ap. Laimi hi rawl hrawn rumro hin an duh le rawl ei zong kan ei kho lomi zong nan kan chuan piak nan kan hrilh le atu khi an hmang ngai cang Laitlang le rawl theng zong kan pe ti lo. Rawl danghnak cun an ti pastor ta thong 50 cio hna khi an kan ṭho piak i kha thla rak cam ta an ti le thla kan cam le laksawng te kan pek. Mah khana kha a nuam deuh cu mah thak thak ngai kan duh sasai lo ei nak kan mu khi khing rit tuk i thlacamnak va tuah zong ka si lem lo. Caan tampi cu khi a si kho hika le bang cu nan manh lo tuk na rawl chuan na har ngai cu mu. Le kei chim duh mi cu pastor te le member kan i pehtlaihnak te khi langhter ka duh bik mi a si. Zeizong vialte a ngeitu Pathian nih na herhmi an pek lio caan ah thlacam lo in hman hi ṭih a nung ngaingai. American zong motor kha kan damnak a si ruai nan ti nan thihnak si ko. Motor nih a pah sual mongh sual ti ah a dih mu. Ti sual ah khin kan nunnak a dih ko ti hi langhter ka duh bikmi a si. Cucaah cun vawlei cung a rian sung bik hi pastor rian kan ti lengmang nain zei ruang ah dah kan fanu kan fapa le nih pastor rianṭuan an duh ti lo? Pakhatnak ah an lahkhah tlawm tuk kan pek hna. Ka chim lengmang. Hi tluk in a chin neimi BTA BDM div lo nih pastor an ṭuan tuk liam ti lo tu ah hin mu. Sihmanhsehlaw kan lahkhah pek ning hna tuak hmanh u. Chada zeitluk in dah phaisa a luh mu. Zeitluk in dah phaisa kan pek hna. Nihin ni kan pastor ti hna thong sarih pe hna usila ti. Kan fanu kan fapa zong nih aw timi values timi khi kan chiah khawh hnga. Pastor rian cu a ṭha tuk a ṭha tuk kan ti nain kan khial tuk Khrihfabu hi. Pathian nih cu a kan cawm ko ee. Kei hna cu atu ah hin ting nga le cheu ka ei le tam ngai nain dollar cun za le fang hra hrawng chia. Le atu thil man hung kai le facang tun khat ah za le ting a thaw deuhmi cu thong ting hnih dengmang ting khat le 80 hrawng. Ka fale siang kai ter an hau i Aizawl ah ka fapa Bible siang kai BD kum thumnak a chang tang riat kai a hniang a chang hi tang 12 a hniang hi tang hra kai. Ka lah kha nga ti lo cu zei thla pastor ca a ṭha bik hnga vok zuat ha. Tu hi zi et kom cu hi an fapa Reverend Khar Luai vok kom thong som ngan ka cawk le ka remh le cuticun vok kha ka zua ko. A ruang tlawm tuk lo nan kan pek tikah tuah chih a hau, pel chih a hau kan fale ca. Nain Bible ca ṭha te kan zoh tikah hin chawpek ning phun thum a um. Cheuhra cheukhat latir thlaithar thawhlawm ti a um. Kan zoh si ahcun cheuhra cheukhat cu Pathian rianṭuannak ah hman a si. Khrihfabu a herhmi vialte ca a si. Biakinn saknak khan a ngaingai cheuhra cheu kan hmang tuk lo. Biakinn saknak a tattat bak khin Moses nih a thawhter hna. A khap rih hna, an fiang tuk. Latir thlaithar timi an pekmi hi pastor ti ca bak rak si. Pathian rianṭuantu hna ca rak si. Pastor te tin kan palh sual lai. Atu ah khin Kalaymyo ah Shalom Baptist Church cu latir thlaithar zei ah dah an hman zeidah a si ti si ahcun latir thlaithar an thawhlawm pohpoh hi nihin ni ahcun ka hna cun facang nan cing ti lo kawm nan cing ti lo latir thlaithar kan neih ṭung lo nan ti men hnga. Thlaithar cu kum khat chung i a vui hmasa bikmi ka si. Lahkhah eimi na si ahcun na lahkhah ei hmasa bikmi kha si ko. Kum khat si ahcun January thla i na lahkhah dihlak kha si ko. Mah khakha na kum vui a si caah na lahkhah dihlak chung khin cheuhra cheukhat cu pa Bawipa ta si ca pe law a tangmi kha thlaithar thawhlawm ah chia hmanh. Na chiah rih lo caah na pemh lai lo. Chia hmanh. Chia lo pastor te kha pe hna hmanh. Shalom Baptist Church ting 30 hna chung an ti. A tam tuk le Khrihfa upa zong a tlawmpal kan phawt ve hna ti pastor te nih mu. Calo ahcun Khrihfa upa zong hi nan kan hngar pah ve cu mu. A ruang cu dah si ti si ahcun Bible ning si ahcun latir thlai thar kan timi hi arti fahniang hmanh nih a hauh hna thawhlawm an pek ta lo ahcun kan nu le kan pa nih an rak pe hna lo. Cawnpiaknak ṭha tein latir thlai thar kong hi kan kawm pakhat khat maw a um tikah hmasa bik theitlai kha pastor te rak eiter a rak si zungzal. Thlaithar, latir thlaithar cu Pathian rianṭuantu hna nih an rak eimi kha a si. Nihin ni ah phungthluk bia nih a langhter pengmi hi van chim ka duh. Mi pakhat nih siang tein a ṭhen lengmang hna a rum chin te. Pastor ka ṭuan chungah hin laksawng a kan pe lengmang mi hna hi an sifak bak lo cucu ka chim bak mi si. An fale hna ca an thiam sasai lo nain kha siapa fimnak a baumi cu thlacam u Bawipa nih fimnak a pek hna lai ti ka fale thlacam piak hna laksawng tete a rak kan pek tawn. Laksawng pektu zong hi kan ningzak ve cu kan hei duh pah ko zong ah mu. Sihmanhsehlaw thla kan cam piak i an fale hi kum 18 chung tampi an innchungkhar Ruahlopi in Malaysia hna ramdeng an kal len innchungkhar hi a khup thak ai let thluahmah. Mi tampi ka hmuh hna. Tin sih chih in a ummi cu herbarnak lawng kha rak ko. Mikhiar pawl ka zaang an fah ning kha cu Pathian an theih ngang zong an khiar le ka zaang an fak tuk. Khiar tuk cu mah lungre theih si. Phungthluk bia nih a chim tikah hin phungthluk bia timi hi zei bantuk thla si ti si ahcun chan tampi chung a cangmi in an lakmi rak si. Hika Bible phungthluk bia kan timi zong hi Israel tuanbia ah mi thil a pe lengmangmi hna chungkhar mikhiar mi hna chungkhar kong kha Solomon nih chan tampi an rak chimmi kha record a tuahmi si. Laimi zong nih khin phungthluk bia kan rak nei. Zubui nu chimh co lo lam thlang ah a tla an timi hna khi. Zeiruang ti cun zubui hi lam thlang i leivur cu a fawi tuk caah mah cun na um ahcun mi nih an i tlaih hna lai. Na vor an hmuh lai le fawi tein na tlaih lai. Na thi lai. Lam kam ah an tla loin lam hlapi a tla an rak ti i nu le pa chim a ngeih lo caah zubui hi an tlaih lengmang. Cucaah zubui nu chimh co lomi lamthlang a tlak ruangah mi nih a vor an hmuh i an thah lengmang hna. Nihin ni phungthluk bia Solomon phungthluk bia hi chan tampi Israel tuanmi a record a rak ummi si. Mi pakhat nih a ruah copmi a si lo. Phungthluk bia paohpaoh hi mi pakhat nih ti chommi tuah chommi a si lo. Cucaah phungthluk bia ngan pakhat a hme pakhat pali chung kan rel si ahcun David fapa Solomon Israel siangpahrang phungthluk bia a sinak kan hmuh i hi phungthluk biak thawng hin mi nih fimnak le cawnpiaknak kha an hngalh lai i ruahnak thuk bia kha an hngalhthiam lai tiah kan hmuh. Phungthluk bia kan timi cu chan tampi a cangmi thluak record i um cangmi hihi cu a hmaan tuk timi bia kha rak si zungzal. Bible ah Zarephath nuhmei nu kong kha kan hmuh i Elijah he na ton tikah cun ei ding a voi khat bak ei ding lawng ka nei hi ti a ti rak pu ko a ti. Zeiruang a ti si ahcun thluachuah a hmuh lainak kong kha a chim. Caan tampi cu cheuhra cheukhat hmaan ti pek a herhnak kong ralṭha te kan i chimh hna tikah khin cangel ngol nan um nanmah thluachuah nan i phih si. Cheuhra cheukhat kha hmaan te pe hmanh u Pathian khuaruahhar in thluachuah naan pek hna lai. Bible cang ve a sau tuk lai caah ti. Cheuhra cheukhat kha a si khawh chungin ka palh sual na ti cun 50 hrawng chap na palh ti lo kan Khrihfabu ah bawi elpa um le thla ka cam le zunthlum ka nei le hallelujah voi thong khat ti lo na dam lang ka ti le hallelujah ti ka rel le thong khat cung le ka palh sual ka ti le voi zakhat ka chap ti ka dam bak ti le tette khan cu nubu khan mu amah nih a dam ko ahcun a dam ko cu mu. Cheuhra cheukhat hmaan tein a pe khomi si hmanh. Cun thawhlawm kan timi cu Baibal ah kan hmuhmi kha biakam in pekmi thawhlawm um lai i a phunphun thawhlawm a pe khomi. Cun pastor te kong ah nun siangmi hna chungkhar kan zoh si ahcun cucu a donghnak ahcun thluachuah Bawipa nih a pek chimchim ko hna. Phorhlawtnak a pekmi si lo i dawtnak in pekmi vialte hna Pathian nih a cawisannak hna kha kan hmuh khawh. Lai khuate pakhat ah hin Malay ummi an fapa nih ka nu le ka pa nan thlacamnak thawng rian ṭha tuk ka ngah. Cucaah cun tinga kan kuat hna lai thong 50 hi pastor pa va pe u. A dang tu thong nga va pe cio hna law khuapi tein rak i lawm hna seh. 90 kum ruk hrawng ah khan rak sunglawi tuk cu mu. Sa cuai kha zanga hrawng si. Thong nga pek ding kha e si ko a nu le pa nih pa te a hmaan ko. Ting nga an van cohlan. An pastor pa cu thlacamtu si ti an pek. A dang thong hnih thong nga cio van pek ahcun ek ding a si le ah thong hnih cio tu pe ko sih. January, February, March ah cakuat a rak phan. Cakuat cu an van zohmi cu ka nu le ka pa sualnak ka neih kai hngal lo. Nain ruah lo pin Christmas caan ah operation an kan tlaih. Nan nun rak ka check ve hna ko Pathian hmai nan palh sual hnga maw? Kei cu Pathian hmai ka palh kai hngal lo. Atu hi Kawlram ah maw an ka kuat hnga ka nunnak hi. Zeihmanh kan bawm kho ti hna lai lo. Nuam tein kan chia cang hna lai ka ti lio ah hi thil ka tong. An nu a ṭap, an pa a ṭap. Zei ruangah tin sih chih in a um ruangah an fapa ton lo ton ko. A taktak le ngaingai cun kan fale hna kan lam a tluan lo tawn hi nu le pa khiar tuk ruang hna a si tawn. Cheuhra cheukhat ta kan fir ruang a si tawn. Chawpek ding tete hna kan palh ruang ah a si tawn. Ananias le Safira kha zei ruang hmanh si lo. Biakinn an pum, thla an cam ve ko nan zei ruang dah an thih ti si ahcun an chawpek dik lo ruang khan a si. Pu Van Kulh hi Falam ah a rak tlung an ti i hlawn hlawn neih sawn nih khan a chim mu crusade pekchanhnak crusade kan tuah i amah Falam mi kha si. Khualak ah i chok i Lailei pa te namte ṭha taktak ai tenhmi cho hong kai le ani kha Lailei kan ti ve mi cu namte kha uar tuk rua. Pate na namte cu van ti ka zoh ta la ti le a zoh le ah kan cawk la ka uar tuk ti. Bawipa ka namte hna na duh ahcun kan ṭhenh. Van kul nih khan ah Pu Van Kul um ko seh phaisa na duh zat chim ko kan pek ko la ti ah Bawipa keimah namte hna na duh ahcun i lak ko a pek. Zan i ah khan ai hngilh kho ti lo. Rengkun a tlun zongah khan cutuk Laimi pa te sian cu lungput cu a celh ti lo. Phaisa chui ṭape pawl thalphir va kawl u ti hna le Rengkun ah thalphir kawlter la la Lairi pa ti cu hei kuat ti cu mu. Minung hmanh hi kan i dawt ahcun kan celh lo. Vawlei cung hriamnam ngan bik hi dawtnak rak si. Na nupi kha daw hmanh, na pasal kha daw hmanh, na pastor kha daw ve ko, i zuam hmanh. Pastor dawt hi minung le minung i dawt hmanh ah hin cu tluk i a celh lo i namte dawh thalphir a to cu. Lailei pa ti nih khan ai ruah lo. Hi Bawipa nih hin a ka pek te lai ti ai ruah lo nain lungput dik in pekmi chaw cu Pathian nih a theih ee. Nun va siang law na rum lai timi bi hi chan tampi tuanbia in a langmi si. Nun a siangmi si u si. Pastor hi daw ko hna u si. Ah, kan pastor ti tham cu ah kanmah nak an rum deuh ko ti te hlah. An sifah ruangah bawmh kha tim hlah. An harsa tuan dirkamh a tim hlah. Kei hna hi Pathian nih a ka dawt i keimah nak harsa deuh kan member an um. An inn te thla ka cam e ka fa te ta thla cam piak te ting khat hna ka pek ahcun ai nanmah te ma hmanh ti pek ṭhan hi ka duh ka cohlang lo. Makha an rak duh lo. Pastor ti zong laksawng an pek hna nanmah te hmanh ti hlah an duh lo makha kha. Kanmah te hmanh si zong kan pek mi hna ka cohlang ko. Makha ka hmang tawn. Ai nanmah te hmanh van ti kha ka duh ti ah si kha kai lawm tuk. Pathian tu nih na fanu fapa thla cu cam piak ve ko hna usih. Kan sifah ruangah hin bawmh kan hau lo. Thluachuah ham thluachuah peknak ding caah hin pastor te daw hna hmanh u. Pastor a dawmi hna le pastor a dirkamhmi hna chungkhar Khrihfabu cu a ṭhang chuahmahmi Khrihfabu a cang ko. Nun va siang law na rum la timi pumpak lawng a si lo. A Khrihfabu pi hmanh hi kan kut za kan zamh deuh ahcun Khrihfabu lian ah a cang ko. Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Khrihfa pa kha hmai rak chuak ta lo. Kan i lawm tuk hringhran. Bawipa zanriah kan van hrawm ta hna lai. Thla kan cam hmasa lai. Bawipa dawt awk tlak lomi na fale hna na kan dawt i kan caah nunnak na pek, thisen na luanter i na kan dawtnak hmunkhat te a hrawm kan i tim cang. Kan thlarau damnak, kan pum damnak, kan tit kan sa damnak caah a thianghlim bik in kan hmanter ṭhan ko. Khamtu Bawipa Khrih min lawng bochan buin thla kan cam kan Pa Pathian. Amen. Se hla kan rak sa hna lai. Kan pek nangmah caah ka lu ka hlo kei ca.